Puilauno khulumka hamjangma chiba yapari lamsogo mandira Tripura kicheno hainahai katal samungbai bairo ang tini sakto paratha khlainai hingke noro khalogoi choyakare plante paithakjaktwi naitongdi sakto paratha tamke khlai hingke chajakhe ani oro songmungno like share khaina tapokdi tai katal naitongnai ro tawphano ani channel no subscribe khaiyako hingke subscribe khairodi bairo nong logi support nago tai logi bell icon press bo khlairodi kitabo start khlairoi sinai sakto oro ang dui bati nanai hingke sakto o koloma jarao sorbat khainako sorry thanda ongo hingke paratha khaike tebo kaham ongo sakto romani yagulo haiching chikon khlai reka tai moso kwtang thaisa reka hingke oro rusun rajak reka tabuk piyas ang rwi nai loge o hingke bairo sakto chana dal ni ongo o koloma jora bisibang chao hingke tabo ang ajwain imo haike kisa sukruma haike yakbai ri nai ajwain no aboni yagulo hingke kalia jira rwnai kaila jira rwmani yagulo hingke ang tabo achar mosola rwnai hingke som rwmani yagulo hingke tabuk lebu ros kisa ang khoroi rinai lebu ros rwkhe tebo kahama hingke thogo kuchuk yoksu ongoi hingke tabuk twi kisa rwinai ang bono aboni paratha ni no stuffing no ang tayar khainai sakto no kahama khe bului hingke twi asukta rodi kisa rodi kepekta khlai di hingke tabo oro wngkha amono ang side o tongnai sina stuffing no hingke tabuk atta makhila sinai paratha ni bagwi hingke tabuk atta makhina bagwi oro ang khuri kotor bai thaisa atta nakha hingke tabuk som kisa rwkha hingke som no mix khlai tabuk twi kisa rwinai atta no kaham khe makhinai nangnai hingke bairok jephru noro atta makhikhe atta roti khaina ba paratha khaina hingkhai khe noro kaham khe molni nangnai basahaike no nini paratha kaham khe lopung tai fulak fulijak khe paratha kahama khe wngwi tai norom wngwi tongnai thanda pono norom wngwi tongnai bairok hingke aboni bagui no atta no thaske makhiwi nai moliwi nai munwi nana nangnai bairok kaham khe molina nangnai hingke tabo oro ang kaham khe molikha 10-15 minute nainai di bairo imo haike molina nangnai hingke aswk kwrakma tight khe ta molidi hingke wngkha tabo ang bono kiting kiting bol haike tikhlaina sinai paratha khaina bagwi hingke mo haike tabuk tikhlaina baikha hingke tabuk paratha ni abono tangkhle stuffing no dalai sinai hingke tabuk imo haike bati haike yakbai kwcharak khurui na di hingke markhe no kwlai bairo paratha khainani kuno kothin ya muskil ya nainai di bairo omo haike bati hai khurui o stuffing no omo haike dadi kiting khlainai hingke noro alu ni paratha pono khlai di omo haike no stuffing no dadi hingke no nokni perfect set wngwi kahama wngwi paratha kupru kwlak kahama khe wngnai imo haike dului nai redi hingke ta kaisa nokno phunukphuru imo haike bati haike khurui na di aboni yagulo haine stuffing no omo haike kisa dulmai khlainai kwcharo dadi aboni yagulo hingke imo haike trwk khe guri rini bati haike join khlai di abono kisa buhuk no tabuk kisa buthima hai khai di tabo gol khlainai rodi hingke amo haike no nokni paratha perfect paratha nokni kahama khe ready wngnai bairok nugui tongkha na bairok bwswk se easy paratha khlainani sakto paratha hingke sakto paratha no khlaichana hingke bairok sakto jekono jaga market o mano online phano mano bairok sakto hinui saka hingke o koloma jarao sorbat khlai nongkha hingke tebo jakku sorry thanda khlaio hingke next recipe ang norok no sorbat khlaibo nongno phunuknai norok choyakare naitongdi hingke oro ang ready khlaibaikhe tak belai ni tiki thanglai sinai hingke oro belai ni bagui atta guri rikha hingke tabuk belai sinai hingke belai furu diyan narakdi bairo asuk singklagui tai belai di aste khe trwk khe belai na di naina di bairok bwswk kaham wngwi tongkha ani o paratha belai mani naidi kaham wngwi nai hingke ta kaisa amo haike no khlainai ang pura je oro paratha no belai nai ang ready khlaina bainai hingke bairok ta kaisa diyan narakdi paratha khlaipuru jephru pono bisingo damani stuffing no kaham khe dana nango haike se thik khe nini paratha wngnai hingke oro ang kaisa jaga bebangno belai na baikhe tabu selaima tiki thangsinai hingke tawa kutung kha oro ghee rwkha ang oro amul ghee use khlaio norok nankhe jespani ghee use khaimano ghee kwrwi khe thok bai phano use khlaimano hingke bisibangno paratha tamo ghee bai hingke no thogo tasting o bisi hingke tabuk ang oro ghee rwinai kahama khe naidi trwk khe fului faikha nugui tongkha bairok tabuk phirogui rwnai ta kaisa tigi hingke tabuk ta kisa khe haike kisa side o sinmo hai khlainai hingke nugui mankha no bairok trwk khe tolani theke fului nai faikha trwk khe kahama wngwi nai hingke tabuk saka o ghee rwi rwphinai nugui tongkha na bairok kahama khe trwk khe fului faikha nainai di bairok omo haike no tamo
Norom haike fulinai paratha khainai hingke tang khainai puilao maki puro kahama ke makina nangnai haike nini paratha pano roti phano kahama angke fuli phainai hingke tabo gi tola o ama ke khorei rwnai hingke haini hai tabo gi rwma yagle haini hai bono ang tak side o pilei rwbonai mukna bagui nugui tongo baira bwsak saksi saksi kahama ongui nai ani o paratha ready wngkha tayar wngkha hingke side side o kisa sini na side o sini ke tamo side side ni kaham ke muno kahama ke fuli phaikhe hingke tabo tiklai sinai hingke ta kaisa haini hai ang khlai pinai hingke nugui tongkha baira omo haike mang je oro paratha mano ang serui nai tayar khlai na bainai baira paratha khainani kono muskil ya kothin boya bairok nugui tongkha bwsak klai paratha hingke khlaibai khe ang kaisa mairum o tiklai nakha bairok bwsak kaham ongui norom ongui tongkha bairok thandang pono mai khlai khe norom kaham ongo nainai di bairok bahai ke bisingo bo naha di soktoa bisingo je stuffing damano bwsak kaham ongui norom ongka bukur khono goli thango bairok hingke ang tabuk test khlai sinai chawi no thokmani bairok norom bukur khono goli thango hingke bairok tini o song no bahai wngjakha tini ni paratha no tola comment khainai tapuk di tebo kotorma somung tui fainai hambai bye bye.